Jesús ohenói Levípe. Jesús osẽ jey yguasu jerére ha maymavaite ohua'ĩ hendápe. Ha'e ombo'e ichupekuéra. Ohasakuévo ohecha Levípe, Alfeo ra'y, oguapy hína pe óga viru oñembyatyha Rómape g̃uarãme, ha he'i ichupe, Eju che rapykuéri. Ha'e opu'ã ha oho hapykuéri. Ha Jesús oĩ jave hína Leví rógape, karuhápe. Oĩ hína kuri avei hendive heta viru mono'õha Rómape g̃uarã, umi angaipavóra ha hemimbo'e. Heta hemimbo'e umi oikóva hapykuéri. Escriba-kuéra fariseo rehegua ohechávo Jesús okaruha hína umi angaipavóra ha viru mono'õhára Rómape g̃uarã ndive, he'i hikuái Jesús remimbo'ekuérape, Mba'eichakue piko okaru hína umi viru mono'õha Rómape g̃uarã angaipavóra ndive? Ha Jesús ohendúvo upéva, he'i ichupekuéra. Hesãiva noikotevẽi pohãnohárare. Umi hasýva uveínte. Ndajúikuri ahenóivo hekovejojávape, umi angaipavórape katu.